Matam lairingaida Manipur gi issue asiki marik chumba paudam parliament thamhaudrabadi waroishin purakna bahonabada hena matam changkhigani haina political activist Mahewshar thaunauzam na phongdokrai wafam asingarang namandang Delhi gi Safdarzangda maitei mahiroi amadi imaibel singna irang asida laikhidraba athauba thaubi singi mafamda maira katuna ikai khumnabu utpagi thoramda phongdokhibani thoram adugi manung chana laikhidraba singi mafamda mikop khara tuminna leptuna awabasu phongdokhi Thoramada Mahewsharna Thokliba Lanasi Furup Anigi Marakta Thokpa Lanate Masidi Manipur Nungsizaba Apunbagi Saktam Kaningba Mioisinga Manipur Thugaiba Pamba Anigi Marakta Soknabalani Tengkhang Kayada Maitei Singbu Mihathina Hatlaga Manipur da Tangdu Laitaba Purakle Haidawriba si Matau Karamnano Micham Singh Amadi Ngamkhai Ngak Senba Haiba si Lenga ki Taufadraba Thaudang Oirabasu Nongmagi Chara Taliba Ima Ibel Amadi Tungi Yumbi Oiragadoriba Naha Singna Manipur Kandaba Yadi Haiduna Ngak Senduna Lairi Tha asigi maridagi chatharakliba ningtham mifam asida hauzik oriba Manipur gi saktam sing asi parliament puthokuna athuba matamda waroishin purakna ba hona hoba ki tangai fadaba chawna lei haina mahakna phongdokhi